vana ja üks vaene mees, kes elas talu sauna sees. Üks vana ja üks vaene mees, kes elas talu sauna sees. Tra-la-la-la, kes elas talu sauna sees. Tra-la-la-la, kes elas talu sauna sees. Ta tegi kulpe luusikid ja treias vispergaarikid. Ta tegi kulpe luusikid ja treias vispergaarikid. Tra-la-la-la ja triad vispergaariki. Tra-la-la-la ja triad vispergaariki. Kauba hõlale ja läks siis tara turule. Ta võttis kauba hõlale ja läks siis tara turule. Tra-la-la-la ja läks siis tara turule. Tra-la-la-la. Üks siia ja üks õnnelik, üks rikas prova tuli seal. Siia ja üks õnnelik, üks rikas prova tuli seal. Selle kauba eest, ta küsis vana mehe käest, mis tahad selle kauba eest. Tra-la-la-la, mis tahad selle kauba eest. Tra-la-la-la, kui paari rubla ära saab, siis väga rahul oleks ka. Tere õhtust, armas tütarlaps, mis nutad sa nii haledalt, mis nutad sa nii haledalt. Kas on sulle ma isa suurenud vai on sul salajane peiu? Vai on sul salajane peiuke? Ei ole mul isemä suurenut, ei ole mul salajast peiukeist, ei ole mul salajast peiukeist. Mul peig on ammu
ja seitsmes aastas teen ma jäänd. Ja seitsmes aastas teen ma jäänd. Täna on see seitsmes aasta päev, aga peiukest ei ole näid, aga peiukest ei ole. Peik võttis taskust rätiku ja andis teda pruudile ja andis teda pruudile. Pühi ära oma pisara, mis sinul silmist jookse. Ma olen sinu